Wel, Angharad, wyt ti wedi cyflwyno Billy Docar nawr ers 5 mlynedd. A fydde ddim yn iawn i ni ffarwelio ti heb fod Billy Docar yn cyflwyno rhywbeth i ti. Dyma rhyw rodd gan y tîm i gyd. A os wneud i agor er mwyn i bawb gytra, wel beth yw e. Mae'n adolyg yma ni. Mae'n rhywbeth wyt ti wedi ymddangos gydag e ar sawl achlysur dros yr ychydig o flynyddoedd ddiwetha. Ac yn wir fe welsodd ni ti wrthi'n paratoi y peth yn fyna. Diolch yn fawr i chi. Wel, hwn gytre gyda fi. A fydd yn cael lle. Anrydeddus. Hir. Na'r gair o'n i'n mynd amdano ni. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Wel, os na... Wrth ni ffarwelio ti, os na air o gyngor dy ti i Liz fan hyn ar gyfer y rhaglen. Wel, na, dim byd arbennig dwi'n meddwl, just mwynhau fe. Nes i fwynhau e'n 5 mlynedd. Mae wedi bod yn gyfnod gwych iawn yn y mywyd i. Falle y rhaglen byddai di mwynhau chyflwyno fwy na'r un arall, dwi'n meddwl. Diolch. Ac os wneud i fwynhau hefyd. Yna'r peth i wneud, dwi'n meddwl. Jyst mwynhau e, yn gyfe?